Muy buenos días a todos, chavales, y bienvenidos una vez más a mi canal 2JR comentando para todos vosotros, chavales. Ya estamos una vez más en Pokémon y Heart Starter Lock. Estamos en el episodio número 7. Y bueno, chavales, a ver, primero un par de cositas, ¿vale, chavales? Primero un par de cositas. Como podéis ver en el layout ya tenemos evolucionados a Kismo, Duarte, Azales ahí a tope. Y hoy es el día en el que tendremos que tirar de Isabel, de nuestra queridísima Bulbasaur, porque realmente ahora mismo tener 5 starters es un poco problemático, dado que Isabel está un poquito baja de nivel, ¿vale? Como podéis estar viendo ahora mismo en pantalla, si nos ponemos los datos, podemos ver que nuestra queridísima Isabel no tiene demasiado punch, ¿vale? O sea, no tiene demasiado... le falta ese je ne sais pas, ¿vale? Y es un pequeño problema. Deberíamos evolucionar la Ivysaur también a su vez para poder empezar a utilizar a Mewris y a Pelayo, porque no podemos utilizarlos ahora mismo. Es un pequeño problemita eso. Esperad un momento, que no sé por qué me ha sonado todo, ¿vale? Supongo que gente soltando comentarios. Vamos a bajar todo esto. Multimedia, me cago en todo. Y la melodía, vale. Que es que soy un poco pájaro y ya sabéis que a veces se me olvida el rollo este de quitar el sonido al teléfono, ¿vale? Perdón porque le acabo de pegar un arañazo al de este que te cagas. Por cierto, chavales, ayer tuvimos un pequeño fail a la hora de programar las cositas, pero bueno, no pasa nada, ¿vale? Vale, aquí tenemos un entrenador que según he mirado, tiene un pedazo de cadabra de 3 pares de pelota y es peligroso. Pero bueno, vamos a intentarlo, ¿vale? No sé si yo podré combatir en condiciones, estoy que me caigo de sueño. Hombre, son casi las 12 de la noche cuando estoy grabando esto. Y tendría que haber farmeado, yo creo, a Bulbasaur. Pero claro, luego me he dado cuenta que tengo un montón de espacio, un montón de tiempo para farmear. Y es una decisión de ¿y cómo? ¿Y qué hago? Y ¿sabes? Es un poco difícil esto. Vamos a sacar a Kismo, porque realmente los líderes de gimnasio, el siguiente líder de gimnasio los tiene a nivel 20 y poco, al 24 me parece, y ahora mismo Kismo, Duarte y Zales están al 16-17 y están muy fuertes, la verdad. Vaya ostiones que mete el joputa. Ascuas. Vamos a tirar de Stab a favor, a muerte, a pesar de que la parte especial a él no le haga demasiado daño. A ver, la segunda confusión, ¿a cuántos PS me dejas? No me la puedo jugar, ¿eh? No me la puedo jugar. ¿Zales? No me la puedo jugar. Vaya mierda de combate. Si lo sé, no le voy. Suerte cinético, tío. La precisión de Zales ha disminuido. Le vamos a tirar un pedazo de hidropulso que se va a cagarla. ¡Me cago en la puta! ¡Ahí va! Dios. Vale, vamos a arreglarlo a lo fácil, ¿vale? Esto, wow, una super poción. Me quito de problemitas, se la metemos a Kismo y tan capañaos. Tan capañaos. Kinético, nos va a bajar un poquito más la precisión, ya sabemos cómo va la movida esta. Ahora hemos descubierto que hace el puto kinético de los cojones. Y lo hemos descubierto de primera mano y bastante bien. Vale, en teoría tenemos que sacar entonces otra vez a Kismo para darle un poquito más de experiencia y intentarle tirar de nitrocarga, que será físico. Nos vuelve a tirar el kinético, el cabrón. Así se asegura de que no acertemos. Este cadabra, chavales, nos va a dar muchos problemas, ¿eh? O sea, nitrocarga. Evita el ataque. Me vuelve a tirar otro kinético, tío. ¡Pero para ya! ¡Hijo de puta! Alguno te daré, tío, en serio, alguno te daré. No te doy. ¿Tú sabes ese momento en el que ves que tu Pokémon empieza a perder vida y no puedes hacerle nada? ¿Por qué no le das? A 7 putos PS. Fucking y motherfucking cadabra.
Madafoca, te parto la boca, tío. Me estás haciendo gastar pociones, cadabra de mierda. ¿Quieres parar ya? Hijo puta. Sales, tío. Es que no sé cómo hacerlo para matar a este cabrón sin arriesgarme a ningún Pokémon cinético. Es que a la que cambio. Pero ¿cómo coño me hace la predict? Todo el rato, tío. Destructor, tío. Y falla, tío. Es que... qué encorajinada llevo, tío. Es que falló todo el rato el ataque, tío. ¿Pero quieres darle, tío? Un cadabra de mierda me va a gastar todas las putas pociones. Y me deja 8 veces esa Florabia, tío. Me cago en la madre que te parió. Ahora me va a adivinar otra vez la predict. Me va a hacer la puta predict otra vez. Me va a tirar el cinético de los cojones. Ya verás. No, ahora me tira confusión, menos mal. Es que le voy a tirar la nitrocarga del tirón. Nitrocarga. ¡Anda la mierda ya, cadabra de los cojones! ¡Hostias ya, tío! Es que no puede ser. 6 minutos para matar a un puto cadabra, tío. Isabel sube a nivel 11. Ya puedes subir a nivel 27, tío. Por lo menos nivel 12. Esto está bien. Pero nos falta un nivel para poder utilizar a los Pokémon. A ver, chavales. Voy a hacer una pequeñita cosa, ¿vale? Me han tocado mucho los merengues. Voy a hacer pause, ¿vale? Voy a pausarlo todo. Y voy a ir a curarme al centro Pokémon. Voy a hacerlo yo sin que lo veáis, ¿vale? Ahora volvemos. Y bueno, chavales, ya hemos vuelto. La verdad que he ido a curar a los Pokémon, como podéis ver. Esto, dale ahí. Y vale, ya tenemos a Isabel al 12, a Zales, a Pelayo, tal y cual y pam, pom, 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 pom. Y faltaría subir un poquito más a Isabel para poder empezar a utilizar a Meuris y a Pelayo, ¿vale? A Pelaspayos. Vale, corriendo, vamos por aquí y vamos a coger el objetillo este de arriba. Vale, tenemos objeto. Super poción. Menos mal. La verdad que ese cadabra ha sido un gasto muy tonto, la verdad. Ha sido lo peor que nos podría haber pasado. Un cadabra a estas alturas es un asesinato contra nuestro equipo. Y sobre todo contra nuestro Bulbasur, contra nuestro Duarte. Porque son dos tipos a la vez que les hacen bastante daño. Aquí hay un objeto fijo. Vamos a bajar. Para esto he bajado. Una valla naranja. Bueno, una valla naranja puede llegar a estar bien. Aquí hay. Vale, no están al alcance. Y vale, aquí no hay nada más. ¿Verdad? No. O sea, me he bajado aquí para que ahora me salga un Pokémon. No, no ha salido, menos mal. Vale, entonces nos podemos ir por aquí. Y ya llegamos a casi el pueblo Vanitas, ¿no? En teoría. ¿Esto no es cambio de ruta? ¿No es cambio de ruta? ¿No es cambio de fucking ruta? Vale, vamos por aquí detrás. A ver si vemos algún objeto. O nos saltamos al menos unos cuantos entrenadores. Vale, aunque realmente... Mira, aquí tenemos un objeto. ¡Afilagarras, tío! ¿En serio? La primera vez que consigo ya es una fucking afilagarras, tío. Vale, nos hemos saltado 3 entrenadores. Por lo tanto vamos a luchar solo con uno, ¿vale? Uno sí. Si te haces con Pokémon y los entrenas, no solo encontrarás en ellos a unos grandes amigos, sino que podrás combatir con gente de todo el mundo e intercambiar Pokémon con ellos. Vale, a ver, otro de estos no me ha caído bien el anterior, ¿vale? El entrenador promesa, un Bidoof, ¿eh? Vale, yo creo que con Bidoof sí que va a poder nuestra Isabel, ¿no? Es que aún no ha luchado 100% en combate. Vamos a tirar las drenadoras primero. Siempre van bien, ¿vale? Eso no lo vamos a negar, las drenadoras siempre van bien. Sobre todo si empieza con los gruñidicos y esa mierda, porque le vamos quitando vidicas y ¿vale? Siempre quitamos la misma cantidad, que me parece que no es demasiado, pero bueno, ahí está, oye, ahí está, ¿vale? Le empezamos ahora con el látigo cepa, a ver si así ganamos un poquito de experiencia con nuestra queridísima Isabel, ¿vale? ¿Rizo defensa? No, sí.
Vale, le tiramos las drenadoras. No pasa nada. Realmente, que él se suba las defensas y me baje el ataque, bueno, no pasa nada. Porque a la larga con las drenadoras se debe morir. Y nosotros tenemos... Vale, no tenemos tanta defensa como para aguantar los placajes de este Pidove. Pero, tío, ¿cuánto te recuperas? Joder. Si hubiera sido un combate más largo nos tumba, Vale, se queda un PS. Ahora rizo defensa y se muere solo. Vale, la suerte que hemos tenido que este Pidove ha sido un poquito gilipolle y se ha muerto solo, se ha muerto. Perfecto, vale, se muere. Ahora en teoría nos tiene que dar unos 200 de experiencia. Dime unos 127, tío. Oris, ¿quieres cambiar de Pokémon? No. No voy a cambiar de Pokémon, porque lo que voy a hacer va a ser mantener un momento a nuestro Bulba y sacar a Kismu. Vale, el detalle. Tengo claro que mañana me parece que era cuando capturábamos a Snorlax. Y ácido, que cabrón, me iba a hacer bastante daño. Y ahora le voy a tirar unas cosas. Tengo muy claro que mañana será cuando capturemos a nuestro Snorlax. O mañana o pasado. Me parece que es mañana, si no es hoy. Espero que hoy no sea, porque no voy preparada. Vale, ahora mismo ya podemos utilizar a nuestros otros dos Pokémon, ¿vale? Es que, joder, era un detalle el poder utilizarlos en el episodio de hoy. Ya quieras que no, a pesar de que ahora mismo un Palman... Uy, somnífero, sí. Placaje a la mierda, adiós, placaje. Somnífero me encanta. Pues lo que decía, es un detalle poder utilizar a Miures y a Pelayo. A Pelayo ya lo podíamos utilizar porque está a nivel 7. Y es ahora mismo el Pokémon Support, por así decirlo. Lo siento, Pelayo, desde aquí. Pero es lo que hay, chavales, es que es lo que hay. Es que cuando un Pokémon no rinde, no renta, no... Había un objeto ahí, yo voy a por él. Una, dos, corre, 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 corre. Ay. Y efectivamente ahora tenía que salir el Pokémon. No, tío, no puedo tener tan mala suerte yo. Yo no puedo tener tan mala suerte. No puedo tener tan mala suerte porque no es normal. Ahora realmente subir a Isabel de nivel al mismo ritmo que Duarte y Zales es un puto problema. Vale, bueno, bajo por aquí, otro entrenador. Esto, wow, uf, te he hecho dos ninja. Venga, va, contra este sí que voy a luchar, ¿vale? Tú. What the fuck? Un chuflau. ¿Tendré que farmear? ¿En serio? ¿Ya tan pronto? ¿No me he podido escapar de un furfru? ¿No has podido escapar de un furfru de estos? Venga, me quiero escapar, por favor. Venga, muy bien, ahora sí. Oh, pesado. Puto furfru. Venga, va, que te quiero pegar. Me mola llevar pantalones cortos en la hierba alta. Siempre hay un tío que lo dice. Desde Pokémon amarillo. Y Pokémon rojo también. Pansage. Ya podría haber sido Pampur, ¿no? Podría haber sido Pampur. Mamonazo. Que eres un mamonazo. A ver, camaradería. A ver, no pasa nada. Vale, no pasa nada. No pasa nada. Ascuas. Como no lo mates, te castigo Braixen. Muy bien. Venga, que quiero llegar a una nueva ruta, tío. ¡Qué coraje! Hostia, sube de nivel otra vez este cabrón. Isabel no sube, tío. Isabel, ¿por qué cojones no subes de nivel? No entiendo, tío. Isabel está... No nos vamos a llevar bien. Isabel, no nos vamos a llevar bien. Vale, estamos en Pueblo de Vanitas. Hemos recibido un mensaje en el aviso. Uy, que me muero. Gracias por usar revisar. Este dispositivo ha sido desarrollado por los laboratorios Lyson para facilitarles la vida a todos los entrenadores Pokémon.
Esperamos que siga disfrutando de nuestros servicios. Adiós. Vale, ya, adiós. Venga, por favor. Vale, estamos aquí, vamos a ver un momentito las casas de Pueblo Vanitas. A ver si nos regalan algo bonito. ¿Tú quién eres? Anda, toma esto. ¡Wow! Esto sí, chavales. Ya tenemos más, vale, que sí. Esto, tú. Vale, vale. ¡No! Me quería darle a salir. No puedo failear hoy. Pero lo peor ha sido el Cadabra de esa parte del episodio, que nos ha jodido la asistencia, el cabrón del Cadabra, tío. Ese mamonazo nos ha jodido la existencia, tú. Pero bien jodida, bien jodida. Vale, el detalle es que ahora mismo Isabel, lo ideal sería que llegaran tanto Isabel, Kismo, Duarte y Zales a nivel 20 para poder farmear a Miuris y a Pelayo hasta nivel 15. Y más que Pelayo, lo ideal sería eso porque mañana capturamos a Snorlax. Si no es hoy. Y Snorlax está al nivel 15. Vale, aquí ¿qué hay? Aquí hay nivel, Terra estrella, me cago en todo, tío. Un trocito de estrella, venga, vámonos. Me quiero ir de aquí ya. Me quiero ir de aquí. No, fuera. Por aquí. Vale, objeto. ¡Qué pesados! Con los ataques X, tío. Qué coraje me estáis dando, me estáis cansando. O sea, por aquí arriba, en teoría no tengo que ir, ¿no? O sea, tengo que irme por aquí. Oye, ya es que has venido por... Tienes que pasarte por el castillo caduco. Vale, venga, va, voy. Me obligas, ¿verdad? Y ahora me hacen soltar dinerico. ¡PQJ! Hola, Shana, qué pesada eres. Es un amigo tuyo, nada más y nada menos que 2 visitantes. Vaya ajetreo vamos a tener hoy. Este castillo, más bien palacio, perteneció en su tiempo a una familia aristocrática. Quizá esté chapado a la antigua, pero yo prefiero pensar más bien que tiene mucha historia. Durante muchos años esa familia aristocrática donó gran parte del mobiliario a adornos y otros objetos, y por esa razón da la sensación de que está tan vacío. Esa es toda la información que os puedo ofrecer. ¿Ya está? ¿No hay ningún objeto, ninguna historia que guarde relación con la mega evolución? Sí, me temo que eso es todo lo que sé. Además, ¿qué es eso de la mega evolución? Pues vaya. Yo me quiero ir a una nueva ruta. Perdón por la interrupción, pero ¡ha vuelto! ¿Cómo pasa el tiempo? Se me había olvidado que ya estamos en esa época del año. De todas formas, me temo que no puedo hacer nada al respecto. Tengo que dirigirme a la ruta 7, así que sentíos como vuestra casa y echad un vistazo por aquí. Bueno, pues, ¿qué habrá ocurrido? ¿Qué hacemos? ¿Quieres que vayamos también a la ruta 7? Sí. Pero vamos a cotillar a ver si hay algún objeto rápidamente, ¿vale? Voy a cotillar, un minutito, para robar algo. Una cuerda huida, es todo un detalle, porque más tarde o temprano me hará falta. Aquí no hay nada más. ¿Aquí qué hay? No, aquí no hay nada. O sea, me he venido aquí, me he metido aquí dentro solo para una fucking cuerda huida. Eso parece. No hay más que una mísera y triste cuerda huida. Nos vamos a la ruta 7, chavales. Vamos a intentar capturar. Vamos a mover un poquito esto, que ya es hora, ¿no? El poker recreo. Vamos a ir a la ruta 7 a ver si podemos capturar, ¿vale, chavales? Ruta 7, Paseo de la Riviera. Hola. Shana, Peque, por aquí. Vale, que sí, petarda. Buah, eso lo hago mañana. ¿Esto qué es? Aquí está el tema del Snorlax. ¿Es hoy? Pues voy a comprar balls. Hoy capturar a Snorlax. No puede ser, tío. Si no estoy ni farmeada. Buah, me va a destrozar ese Snorlax, tío. Aquí se pierde la primera vida de la serie, ya verás. Super balls, tío. Vamos a comprar, yo que sé, 20. Sí, tío. Tengo que capturarlos, o sea... Esto es una mierda, Esto es un problema. Si tengo que irme ahora mismo a por Snorlax, es un pequeño y fucking problema, Lo vamos a hacer, igualmente. Lo vamos a hacer, anda, chico, ven.
¿Qué tal, joven? Siento importunarte con esta petición, pero ¿te importaría encargarte por mí de este huerto de bayas? Las bayas son lo mejor que hay. No, no me sé. Venga, va, sí. Venga, va. Venga, va, sí. Vale. Venga, lo voy a pasar rápido, ¿vale? O sea, ahora vengo. Taca, taca, taca. Venga, va, por favor, cállate la boca ya, tío. Ya. Adiós. Zumben. Venga, va. Me voy a hacerlo del Snorlax. Debería llevar a Ivysaur, por aquí. ¡Hala! ¿Lo estás viendo tú también, PKJ? Sí, lo estoy viendo. Pedazo de Snorlax que te cagas, que está durmiendo y me parece que no lo tengo, ¿no? Pero míralo, menuda mole, es como una montaña, corta el paso por completo. Nada, no quedará más remedio que usar la Pokeflauta, aunque la sigues teniendo. Pues ahora me temo que no, se le ha dado a alguien. Vamos, que se le ha llevado a alguien, ya sé quién. El señor del palacio, ¿no? Oye, ¿de qué hablan? ¿Quieres la Pokeflauta? Vale, pues tenemos que ir a buscar la Pokeflauta y entonces tenemos que ir a la siguiente ruta y tal y cual, ya lo sabemos, ¿vale? Venga, vamos a por ella. Entonces tenemos que... un momento, que aquí hay objeto fijo. Objeto que te crió, Sanabol. Vale, pues es el momento perfecto para irnos a capturar a la siguiente ruta, pero a la de ya, ¿sabes? Corre, que lo haremos en el capítulo de hoy, chavales. Capturaremos el Pokémon que salga, ¿vale? El primer Pokémon de la ruta será para nosotros. Esto, wow. Vale, no puedo bajar por aquí, ¿no? Ni por aquí. Tampoco. Joder. Yo quiero capturar. ¡Mierda! Primer Pokémon de la ruta va a ser un fucking Audino. Claramente, estaba clarísimo que nos ha saltado de la hierba. Es un fucking Audino. Otro de tipo normal. Está bloqueado claramente por Pelayo. Le vamos a tirar el somnífero. La verdad que la ventaja que nos va a dar este Audino es que nos va a dar un montón de experiencia, ¿vale, chavales? O sea, es la única ventaja que le veo a este Audino. Látigo cepa. Está dormido como una tronca. Látigo cepa. La única ventaja que le veo a este Audino es eso, ¿vale? Si tuviera el tipo Hada, Audino y tal y cual, estaría bien, pero no me convence la idea, ¿vale? Igualmente. Le voy a tirar otro más y después otro somnífero. Refuerzo, pero ha fallado. Vale, y ahora lo volvemos a dormir. Porque Audino encima tiene un ratio de captura peor que los Pokémon que me puedan salir en esta ruta. Pero lo vamos a capturar, chavales, o sea, va a ser así. Y haremos lo de los motes. Bolsa. Pokéballs. Le vamos a tirar una Pokéball para empezar. No tengo ganas de llamar a Antonio. Antonio, hoy no vas a venir al episodio. No vas a venir, Antonio. No te vas a venir al episodio porque lo voy a capturar a la primera. Lo verás. Yo lo veo. Y lo capturo. ¡Oh, yeah! Chavales, hemos capturado a este Audino. Ha sido bastante easy, sí. Y bueno, chavales, vamos a ir pensando el mote. Isabel ha subido a nivel 14, eso es bien. Dame más experiencia. ¡Oh, sí, nena! Es más, venga, va. Derribo. Sí, tío. Sí. Ahora mismo sí, polvo veneno a la mierda. No lo quiero el polvo veneno, prefiero las drenadoras. Y luego ya en un momento quitaremos tóxico y pondremos... Yo que sé, a lo mejor... pondremos tóxico, ¿vale? En vez de derribo y le quitaremos látigo cepa y meteremos algún ataque especial. Vale, vamos a poner el mote a este pequeño Audinito. Esta pequeña Audino. Y haremos un combate para poder evolucionar a nuestra queridísima Isabel. Porque así lo tenemos en el día de hoy. Venga, va, Audino, mote. Me tiembla hasta los mofletes. Venga, va, vamos, 1, 2. Momento mote, chavales. Y el Pokémon este se va a llamar... Esperad, a ver, chavales, que lo tengo aquí apuntado. Super G, ¿vale? No sé si... Sí, se ha enfocado. Super G se va a llamar este Pokémon.
de Super George. Estaréis viendo su comentario por aquí por arriba. Y vale, aquí tenemos otro más, porque a Pablo ya le pusimos un mote. Y se va a llamar Super G. Super G de Super Jorge George, ¿no? Si no recuerdo mal. Así que esto va a ser con espacio y una mayúscula. Y bueno, chavales, esto la verdad que ha sido un episodio bastante fructífero, ¿eh? Esto ha sido un episodio bastante sano. Y vamos a dar 2 vueltecitas por la parte de las hierbas. Así. A ver si se cae algo. Si saliera otro Audino, iría genial. Pero no creo que salga, ¿no? Yo tengo calculados que salen muy poquitos. No. Sí, tengo calculados que salen muy pocos, ¿veis? No salen casi. Salen muy poquitos. Vamos a hacer el combate contra esta jamba para ver si podemos evolucionar a Isabel, ¿vale? Lo hacemos rápido. Hostia, si tienes 3 Pokémon, hija de puta. Warris. Vale, Pikachu al 11. Perfecto. En teoría, pues si sacamos a Duarte, no va a haber ningún problemita. El problema de Duarte es que a lo mejor se me paraliza. Vale, sacaremos aquí Yadin. Los quiero matar lo más rápido posible. Impact Trueno no nos va a quitar nada. 2 PS de mierda. Y le vamos a empezar con el desenrollar. Vamos a cargar bastante el desenrollar con este Pikachu. Vale, porque el siguiente golpe, electricidad estática, ¿ves? No sabía yo que la electricidad estática también me afectaba con el desenrollar. No lo sabía, tío. Pero bueno, ahora se morirá este Pikachu, seguro. Porque ya estábamos con el ataque aumentado, o sea, con el desenrollar empezado. Y Duarte gana un montón de experiencia, sube a nivel 18. Ahora en teoría Isabel no subirá de nivel. No. Pidgey, ¿quieres cambiar de Pokémon? Sí, cambiamos de Pokémon. Vamos a sacar un momento Isabel, ¿cuánta experiencia te queda, tío? Te queda 180 de experiencia. Vale, pues vamos a volver y vamos a hacerlo bien, ¿vale? Ahora sacaremos entonces a Kismo para matar a Pidgey, a nuestra Braixen, que yo siempre lo veo hembra, Braixen, no sé por qué, pero a nosotros nos ha salido machote, ¿vale? O sea, tiene pichurrina. A ver qué hacemos, ¿vale? No lo sé, chavales, no lo sé. Se me está yendo el tiempo. Estamos fuera de tiempo, pero a ras. A ras fuera de tiempo, tío. Ascuas, en teoría, tiene que caer este Pidgey, porque Pidgey son de papel. Y ahora, en teoría, los 180 de experiencia, no sé si me los dará. No, 117. Y Shaira, ¿quieres cambiar de Pokémon? Sí, vale. Esto era lo que queríamos, lo que necesitábamos encima para poder mañana subir un poquito a Miuris y a Pelayo, que a lo mejor lo hago fuera de cámaras para que estén un poquito más fuertotes, porque la verdad que están bastante flojitos de nivel. Están al 8 al 7, lo tendría que hacer fuera de cámara y tal y cual, y eso no me enrollo más, ¿vale? O sea, vamos a matar a este Psyduck, vamos a evolucionar a nuestro queridísimo ¿qué ha pasado? ¿Nos han muerto? No me anules, tío, no me anules. Que te tengo que tirar el derribo y me hago pupa en el culo. Joder. Vale, le tiramos el derribo, lo matamos. Y bueno, lo que decía, o sea, intentaremos subir un poquito la experiencia de Miuris y de Pelayo, a ver, fuera de cámara, porque realmente los episodios, algunos se nos están yendo un poquito de las manos en cuanto a tiempo, y quiero acortar lo máximo posible para que los episodios sean lo más dinámico que se pueda ser. Vale, ahora tenemos la evolución de nuestro queridísimo Bulbasur a Ivysaur. Otra evolución más, y vamos a verla. Ahora estaréis viendo también el nuevo efecto que le estoy metiendo en las evoluciones. Espero que lo veáis y apoyéis la serie con un like, porque la verdad que nos lo estamos currando un montón, estamos disfrutando de la serie. Y la verdad que de las series que más estoy disfrutando por el hecho de intentar hacerla más dinámica con todos vosotros, y creo que se está consiguiendo, ¿vale? Tanto el tema de los sorteos de los motes, el que estéis ahí, el que os pida unos cuantos likes de vez en cuando. Que por cierto, si el vídeo de hoy llega a 30 likes, que es lunes, a las 9 os traeré otro vídeo, ¿vale? Si no, lo dejaremos para mañana o para cuando un episodio me deis 30 likes. Y bueno, chavales,
Y bueno, chavales, hasta aquí el episodio de hoy. Muchas gracias por haber visto el vídeo. Ya sabéis que me encanta que estéis aquí todos los días. Yo espero que voy grabando la partida aquí. Vale. Me encanta que estéis aquí todos los días, que me deis todo el apoyo que me dais, porque la verdad que el apoyo que estoy recibiendo en el canal últimamente me está llenando de todo. O sea, me estáis llenando de una felicidad inconmensurable. O sea, es increíble esto. Y yo desde aquí solo quiero daros las gracias y deciros que mañana vamos a tener más, ya sabéis, todos los días, aquí, por favor. Todos los días a las 5 tenemos Pokémon y Heart Starter Lock. Yo voy intentando de vez en cuando adelantar algún que otro episodio por si tuviera que faltar por la tarde, entonces sí que tenerlo. Y vamos a volver con los directos, vamos a volver con otras series. Algunos me habéis preguntado que por qué ya no subía Naruto Shippuden, Shippuden. Si queréis que lo suba, lo subiré y lo acabaremos. También si queréis que acabemos Pokémon Mundo Mega Misterioso, volveremos con los directos. Si queréis que acabemos The Walking Dead o Final Fantasy, me lo pedís en los comentarios y lo haremos. Y también supongo que a lo largo de esta semana haremos un directo de Final Fantasy 15 de la demo, ¿vale? Que actualizaron cosillas y yo no lo pude hacer porque no he tenido tiempo esta semana de hacer directos. Y ya sabéis que cuando yo os prometo que una cosa va a ser en directo, la quiero hacer en riguroso directo. Dicho todo esto, muchas gracias por haber visto el vídeo y nos vemos en el vídeo de mañana. Hasta la próxima, chavales. ¡Adiós!